Mphulaphuli wamekhaya ngale mizuzu mithathu ndinayo ndizawuzama ukushwankathela ibali elide ndilenze lilingane le mizuzu mithathu. Ndikubona kubalulekile into yokokuba ndiyenze le ngcaciso kuba xa ndisilwa nogxa wam lo wenza inkqubo yokholo lemveli emhlobo wenene, umuntu ongayaziyo ukuba sisuka phi ushiyeka ezibuza imibuzo emininzi engenakuphenduleka after eve izinto ezithethwa ndim. Umsasazi lo ke ndadibana naye ngo-1996. Mna ngelo xesha ndandikwamhlobo wenene ndisebenza njengomcebisi kwiinkqubo zemveli. Ukudibana kwethu ke nomsasazi lo sasebenza sobabini ukuzamela into yokokuba ukholo lemveli malusasazwe emhlobo wenene. Ekuthe lwakwamkeleka ukholo lemveli emhlobo wenene sanikwa umfundisi uNxiwa into yokokuba makabe nguye osincedayo ekusiboniseni indlela eyiyo yokusasazwa kwenkqubo ezizezenkolo. Oku kunikwa kwethu umfundisi uNxiwa into yokokuba ibe nguye ozosiqeqesha esiqeqeshela ukusasaza ukholo lemveli, mna ndakuthatha njengendlela ekwakungcatshwa ngayo thina singcatshwa ngabefundisi ababesemhlobo wenene kuba sasisilwa kunye nabo kuba babengafuni ukholo lemveli lusasazwe. Yandimangaza ke into yokokuba xa bethe bavuma babe sebesinika umfundisi. Ndathi kumndende masingamamkeli umfundisi uNxiwa njengomcebisi wethu, masicele uSabambixane kuba uSabambixane yindoda enabantu abayilandelayo ewaziyo amasiko nezithethe, kuza kuba lula kusaba ukusebenza kunye nathi. uNxiwa lo makamecaleni. Loo nto ke yabangela into yokokuba umndende noNxiwa babhale ileta eshushu beyibhalela umfundisi uRhweqana besithi mna ndizenza umphathi, ndiyabaphazamisa abakwazi ukusebenza ngenxa yam. Ngoko ke bacela ndiswaye. Ukusukela ngoko ke mphulaphuli wamekhaya ndavala umlomo wam ndahlala ekhaya ndazityela amaqhosha ebhatyi yam ndabanika i-17 years ndijongile into yokokuba izawuphelela phi nale nto yabo. Ndemka ke mphulaphuli wamekhaya ndisimka emhlobo wenene ndilila ke kodwa ndilila kodwa ke ndathi kumndende nokokuba sekunini amazwi wam uyakuze uwakhumbule. uNxiwa akazanga ngeenjongo zokokuba ukholo lwemveli malube yinkolo ezakuhlonipheka, koko uze ngeenjongo zozazidungadunga khona ukuze sakuba zintsalu lushiyeke ukholo lwemveli lulambatha. Ndixelele mphulaphuli wam, kule 17 years uDr Nokuzola Mndende esenza inkqubo yokholo lemveli emhlobo wenene, zintoni eziphuhlise abantu bemveli nangaphezu kokuba usekwaphela kutyeba yena nabantwana bakhe? Inkolo lena kanti yinto yokokuba abantu xa bengene kuyo bahlupheke? Inkolo kanti ayiyonto yokokuba umntu awungena kuyo ubomi buguquke bube ngcono? Andifuni uthetha mphulaphuli wam, andifuni ukuthetha kuba ukuthetha kuzala amaduna namathokazi, kodwa ke nanjengomntu owayeyinxalenye yokusekwa kwale nto ndibuhlungu xa kusenzeka ezi zinto endandizithethile. Kodwa ke kumnandi kuba umndende namhlanje uyazibonela. Mphulaphuli wam, imizuzu yam iphelile. Ndixelele ngoku, ngowuphi lo msasazi emhlobo wenene wake wathi ngoku sele seredweni esemsebenzini ezokwenza inkqubo aphele sebenzisa iselfowuni yakhe ukuthetha nabaphulaphuli? Madoda mandithule because ndiyalixheleka, intliziyo yam ibuhlungu kakhulu, khathazekile. Yeyiphi le nkqubo emhlobo wenene apho umsasazi wake wathi ngoku sele seredweni ezokusasaza aphele sebenzisa iselfowuni yakhe kuba kufuneka edibene nabaphulaphuli? Loo nto ibonakalisa mhlophe nje into yokokuba le nkolo ayihloniphekanga. Umndende ngoku bonke abantu ababenamandla behamba naye ngaba batyhilizelwa kude naye wavuma into yoba batyhilizelwe kude. Namhlanje kudlalwa ngaye and kudlalwa ngaye seguga elixhegwazana. Ezi zinto ke mphulaphuli wam sele ndizifaka kule CD njena ndizixoxa kule CD yinto yokokuba ndimzamile umndende kaninzininzi akakhange avume ukuthetha kunye nam. Ndayibhala ileta ndiyibhalela abaphetheyo emhlobo wenene ndizibeka zonke izinto endicinga fanele okokuba zimele uba ziyenzeka.
nezenzekayo ebekumele uba azenzeki kwinkqubo yokholo lemveli. Kodwa ndafana mthanyana kuba bathe kum ukuba umndende akanawo umdla wokudibana nam kuxoxwe ngezinto ezitya ukholo lemveli, akukho nto abanokwazi ukuyenza bona. Loo nto leyo ke ngoku yathetha ukuthi andinandlela mbini. Esona sixhobo sam sokugqibela endinokusisebenzisa kukuba ndibhenele kuni baphulaphuli, ndibhenele kuni Maxhosa, ndibhenele nakubantu abathanda amasiko nezithethe. Yizani bantu bakuthi, masimanyaneni silungise lindonakele. Ukuba asinakukulungisa oko kuluxanduva lethu into yokokuba masikulungise, sizawushiya abantwana bethu bengazazi ukuba mababheke ngaphi. Umndende uthumele isintu, kodwa xa ujonga utoliko ngqiqo lwakhe luyakhumsha. Alumelanga thina abantu bemveli, koko lumele isikolo. Kwa iincwadi azibhalileyo ziyakhumsha ukubonakalisa uba akathethi nathi, uthetha nabantu athetha nabo, esebenzisa thina. Eyi, ndiyapolitika mandithule, mave ndiyeke. Ubhala incwadi nge-English uthetha nathi, okanye uthetha nalo mntu athetha naye embalisela ngamasiko wethu, kwaye utshona kolanga kuphuhla yena kuphuhli thina. Ukuba ndibeka isityholo esithi uthengisa ulwazi lwethu ezintlangeni ngenjongo zokuba makazuze, ngubani onokundiphikisa? Mandiyenze mfitshane le nto kuba sendithethe kakhulu. Ndicela ntonye nje kuni, kubukumkani bamaXhosa bonke jikelele, andizungena kwizindlu ngezindlu. Ndicela sivaneni kwelithi ukholo lwemveli make lumiswe, luqalele ekuqaleni, kuvanwe into yokokuba ngobani abantu abamele ukhokela ukholo lemveli, bemele ukulikhokela kanjani. Kuba ngokolwam ulwazi akukho nto eyenziwa ngabantu abaphantsi kwenkosi bengadlulanga kwinkosi. Ukholo lwemveli lwamkelwa kweyiphi indlu yobukhosi kwaXhosa ukuze lube luyasebenza namhlanje. Le nto endiyibuzayo ke yinto endandiyithethe kwango-1996. Ndathi kumndende masiyimise le nto, sagqiba ukuyimisa sisezinkosini kuba sizawusebenza ngabantu benkosi. Wathi ke na ke ndingumntana ndimncinci andazi nto, kodwa ke ndikubonileyo mna usuke wajika wafuna uzenza inkosi yena ngokwakhe. Akukho nto ayenzayo edlula ebukhosini. Ama